voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Henry Lalmalsawma iliam mai tur hi ti hlarun sakha gitara perdan kan zirang helai in karon la a karon play milna chun niama bi asanga e chuan A minor hi kan hmangtel theya minor F sharp minor le G sharp minor chuan E7 hi kan hmangtel za ubokang bar chord hi me har sa in ti china chen khan comment na te kalo mu china ke poi 4th fret in vuanga E kha siang kan met tong aniama G sang F chuan minor karon soita kha G sharp minor aya khan E minor A minor aya khan D minor kati F minor ni chu sorry F minor hi kan hmang ve thung tong chuan tihan kan strum down down up down up down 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 up khami le down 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 up kha kan man pol leng strumming pattern na sei zo ka kha chord kan thak mon deu na kan hmang lenga atoi zo ka kha chord thak ran deu na kan hmang leng tirnan engan khuanu allo duang chelung rum pui ya te khan allo duang down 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 up te kan let le kha chon strumming pattern sei zo na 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 chapar mo hir ngam lo chang dang vela iliam mai tu hi kathin lai na tur hi don vela masekir hian mon silo tikhan kami karon sakchina changpo khan strumming pattern dang lam na chu in shet thai mai karing alhanen karon play mil lenga uluk devin lo ngai thale don ya